Nemonin purnama sada Soma Pon Gumbreg rahina dibi, kamargiang upacara melaspas, macaru miwah menem pedagingan, risampun kapuputang wewangunan Balai Serbaguna Banjar Penyarikan, Desa Adat Bualu, Kabupaten Badung. Upacara melaspas, macaru miwah mendem pedagingan Balai Serbaguna Banjar Penyarikan, Desa Adat Bualu, Kelurahan Benua, Kuta Selatan, Badung, kapuput olih Ida Pandita Empu Nabe Darmika Sandi Satwika saking Griya Sapta Arga Sedap Malam. Pamidabdab upacara ngawit daweg warsa sane lintang. Pawangunan gedung Balai Serbaguna nelasang anggaran 1,5 miliar rupiah sane masumber saking dana hibah Pemkab Badung. Upacara puniki taler karauhin olih Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, sapisanan palingga tanganan prasasti Balai Serbaguna kalih lantai puniki. Bupati Giri Prasta nyanggra becik antuk pawangunan Balai Serbaguna sane masumber saking dana hibah Pemkab Badung. Dane ngaptiang gedung serbaguna kapungkur prasida muatang pusat budaya miwah bisnis antuk krama pamekas para yowana. Parindikan ekonomi sane sayan nglimbak ring Kabupaten Badung kaaptiang mangda krama tuara sane jenek ring Kabupaten Badung prasida manggihin 0 persen. Ini salah satu role model yang kita lakukan, dan saya sudah tahu tokoh-tokoh saya, khususnya di Banjar Penyarikan ini, sudah memikirkan jauh ke depan apa yang akan terjadi. Sesuai dengan konsep kita, begitu juga konsep Hindu ini, agata, wartamana, anagata. Ane pidan, ane jani, jak ane kal teka. Yang dulu, sekarang, dan yang akan datang. Saya kira ini konsep yang luar biasa. Saya selaku pemerintah akan memberikan dukungan sepenuhnya untuk menggerakkan daripada gerakan seperti ini, biar bisa menyeluruh yang ada di Kabupaten Badung. Dan saya meyakini ekonomi akan tumbuh, kemiskinan akan turun, astungkara sampai 0 persen kemiskinan. Manut kelian adat Banjar Penyarikan Nyoman Sutika, tetujon wangunan Balai Serbaguna pinaka panincap eksistensi perekonomian bebanjaran. Upacara kamargiang risampun wangunan inucap kapuputang antuk swakelola kasarengin prajuru banjar. Adalah upacara pamelaspas, menem pedagingan, lan macaru, yang mana acara ini memang sudah, ya, kita persiapkan dari satu tahun sebelumnya. Itu pun juga terkait dengan pembangunan, yang mana pembangunan ini menggunakan APBD, yang memang kita sudah dapatkan juga hasil parum di krama banjar untuk membangun gedung serbaguna ini yang akan digunakan untuk mengangkat eksistensi ekonomi bebanjaran kita. Pangaptin ring kawentenan Balai Serbaguna puniki prasida nangiang perekonomian ring Banjar Penyarikan sane kasokong olih koperasi. Pangardi perekonomian ring Banjar Penyarikan sayan katincapang taler karasayang antuk kawentenan sarana miwah prasarana sane becik. Putu Ratna, Bali TV.